Yuyari. Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospaj shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Yayapajman tigray. Diospaj shunqumi kikinta ñuqata mashkana, kikinwan ñuqawan alli kana. Chaymantami payka tukuyta ruran kikin paypajman kuchuy tukuchun tigray tukuchun. Shuk huchayuq runa alli tukushpa Diospajman kutirikpika hawa pachapika achka kushikuymi tiyan. Hawa pachapi shuklla yayata charinchikmari payka kuyakmi chay yayataka riksichikari yaya illakmari kankichik ñuka yayaka kankunataka wawa kashkaman yuyanmari ñuka yayaka kankunataka wawa kashkaman yuyanmari. Mana yachashpa kankunakari kuyaylatami kawsakunkichik uku pachaman rina kankichik Jesusta mana katishpaka ñuka yayaka kankunataka wawa kashkaman yuyanmari ñuka yayaka kankunataka wawa kashkaman yuyanmari. Utka yuyari wañuy hapinman wañushka kipa llaki hapinman kayta willani kan yuyarichun Jesusta kati kishpirinkimi ñuka yayaka kankunataka wawa kashkaman yuyanmari ñuka yayaka kankunataka wawa kashkaman yuyanmari. Shamupashun imanalla huyaq Dios bendeciachun, paginini kay tiempota chikanchishkamanta, y Diospaj shimimanta rikushpa yachashpa katingapaj. Kay yachaypika rikushunmi San Lucas 15pi. Kaypimi parlakun chinkarishka ovejawan, kullkiwan, churiwan chimbapurashpa yuyachishka parlota. Tukuykunami ima huyashkata, ima ministishkata hichushkanchik, chinkachishkanchik. Chaymantaka hatun llakimi kan, sustarinami kan. Kay punllakunapi tawkakuna uyashkani, rikushkani, imata hichushkata. Ñukapish wakinpika hichushkanimi, Bibliata hichunkuna, celularta hichunkuna, ima shuktikkunatapish hichunkuna. Shinapish ashtawanmi ñukanchik shuk huyashkata hichuna. Kay punllakuna, kay watakuna, sinchi kashka, ñukanchik huyashkakunata hichuna paykuna wañushpa Diospaj ñawpakman ñawpashkamanta. Chayka hatun llakimi, chayka shunkuta fakikmi kan. Bibliapimi shuk runa tiyarka, payka shuk semanapi tukuyta hichurka, tukuyta perderka. Paypak wawakunata, tukuy pay imalla charishkata. Hatun llakimi, tukuy kawsaypi trabajashpa charishka imakunata shuk semanapi tukuy hichunaka. Shinallatik kay runaka unkurirkami paypak kawsaypi, paypak aychapi unkuywan karka. Paypak matrimoniotapish hichurka ni tukunchik. Chika paypak warmimi chayarka ninaman shuk kutin wañuy, shinallatik Diosta hami, Diosta rimay nishpa nirka. Kay warmimi nishka kanka, imamantachari ñukanchiktaka Yaya Dioska llaquichin castigan, ñukanchikka paywanka allikunamari kanchik. Chashna kakpipish kay runaka, nanaywan kashpapish, paypak warmitaka nirkami, kanka mayjan upa yanka warmikuna shinami rimashkanki. Yaya Diosmantaka ñukanchikka allikunallatachu chaskina kanchik, kutin mana allikunataka manachu chaskina kanchik. Yaya Diosmi kurka, Yaya Diosmi kichurka. Ñukata wañuchikpipish ñukaka paypi crishpa katishami. Ñukaka yachanimi, ñukata kishpichikka wiñaypak kawsak kashkata nirkami. Yachankichikchu pi kashkata? Ari, Job runamantami rimakunchik. Kutin kay San Lucas 15pi rikukpika, kimsa imakunami hichurin, kimsa imakunami chinkarin. Kallaripika shuk ovejita chinkarin, shuktak chinkarishkaka kullkimi kan. Kutin tukuripika shuk runa paypak kikin munaymanta chinkarin. Verso 1pi kayta nin, impuestota hapikkunapish, huchayukkunapish achkakunami Jesús willashkata uyankapak paypakman kuchuyarkakuna. Kaypika rikunchikmi Jesuska achka gentekunata kayashkata. Jesustaka achka gentekunami katirka. Mana tiyarkachu chay punllakunapi chay hatun rabino nishkakuna, sacerdotekuna, levitakuna, chay shina gentekunata tantachikka. Tawka achka gentekuna katikkunata charinata munankunamanmi achka gentekuna kay punllakunapi. Mayjantak mana chaytaka munanman. Shinapish rikuy tukunchikmi religioso gentekuna tiyashkata. Paykunaka kutin gentekunataka yankanchishpami rikurkakuna. Paykunaka uku shunkupika, uku kawsaypika anchata wakllichikkuna, anchata llakichikkunami karka. Chika paykunaka mana huyayta charinkunachu. Chaymantami Apunchik Jesucristoka San Mateo 23pika sinchita rimarka paykunata. Paykunaka hawa rikurilla alli karka. Gentekunapak ñawpakllapi alli shina rikurirka. Shina kakpipish pampashka chay hutkukuna shina kashkata nin, hawataka allichishka sumak kan, pero ukuka ashnakuq ismushka, chaytami riman Jesucristo chay religioso gentekunamanta. Shina kakpipish rikunchik publicanoskunaka, chay huchayuk runakunaka Jesuspakman shamurkakunami, mana Jesucristo paykuna ima rurakushkata chaskishkamanta, paykunapak imashina maypishkachun kacharishka kawsayta chaskishkamanta. Kishpichik Jesucristoka mana chaskirkachu paykunapak huchata. Ashtawanpish chay huchayuk runakunaka Jesuspakman huchuyarkami Jesucristopi shuk shuyanata charishkamanta rikushkamanta. Jesuska mana munanchu shukllapish chinkarichun. Ashtawanpish tukuykuna arrepentirishpa paypakman huchuyachun, paypakman tigrachunmi shuyan. Verso 2pi rikunchik kayta nin. Chayta rikushpami fariseokunapish, mandashkata yachachikkunapish, kay runaka huchayukkunawan mikunllamari nishpa washalla parlanakukurkakuna. Fariseokuna, chay escribaskunaka washalla rimakurkakuna, ripararkakuna. Ashtawanka paykunaka mashkakurkakunami imapi Jesús pandarikta, chaytami chaparakurkakuna. Chaypakllami paykunaka Jesucristopakman huchuyashkakuna karka. Imapi Jesús pandarikpika chaypi hapishpa huchachinkapak nishpa. Chaymi Jesucristoka kay yuyachik parlota parlarka. Verso 4 nin, mayjan kankuna patsak ovejata charikpi shuk oveja chinkarinmanchari. Chashna tukukpika manachu 99taka michikushkapi sakishpa hapinkakama kay shukta mashkakrinkichikman. Hapishpaka achkata kushikushpami rigra hawashpa shamunman. Ña wasiman chayashpaka huchullapi kawsakkunata, paypak alli riksishkakunatapish tantachishpami, ñamari chinkarishka ñuka ovejataka hapimuni, shamuychik kushikushunchik ninmanmi. Kankunaman willanimi, hawa pachapipish, kaypi Diospakman shuk huchayuk kutirikpika, kashkata ruraj kashkamanta, Diosman kutirinata mana minishtik, 99kunamantapish yalli kushikuymi tiyanka. Ovejakunamanta ashata parlashpa ninkuna, ovejakunaka upakuna kashkata. Paykunaka mana alli mutkinata yachankuna nin. Paykunaka mana yachankuna maypi kashkata. Allkukunamanta rimashpa, paykuna may karupi kashpapish tigranllakunami wasiman. Shinapish ovejakunaka mana chayta ruray tukunkunachu. Paykunaka karumanta mana alli rikunkunachu. Paykuna yakupi urmashpaka chaypimi washikushpa wañunkakuna. Shinallatik ovejakunaka ashnakkunami kankuna. Kay shinami kan ovejakunaka. Ñukanchik kaykunata yachanchik ovejakunamanta rimashpa. Shinapish Yaya Diospaj shimi Bibliapika ñukanchikpish Cristo Jesuspakman manarik shamushpa, manarik paypakman huchuyashpaka wañuyman ashnakukkuna kashkata. Shinapish kunanka arrepentirishpa paypakman huchuyashkamanta ñukanchikta mandakpish kishpichikpish kachun chaskishkamantaka Mishquiman ashnacujmi canchij nin Yaya Diospajca paipaj chuya yahuarhuan maillashca cashcamanta, fichashca cashcamanta. Ovejaca chingarircami michij jichushcamanta. Ovejacunaca michijcunata mana cuidangapaj ricungapajchu. Huaquin ovejacunaca jarcacujpipish, cuidacujpipish paicunallataj chingarincuna. Shina cajpipish mana chaipi saquirca cai michijca. Shuj illajpica chaita mashcangapaj llujshirca caishujcunata saquishpa. Y chaipajmi shamurca Apunchij Jesucristo. Chaimi can Yaya Diospaj shungu. Yuyaringuichijchu quishpichij Jesucristo shuj punlla, shuj solo huarmimantami pai maiman ricushca ñanmanta laduyashpa chai huarmihuan parlagrirca. Chai huarmimi carca samaritana huarmi. Paihuanca pi mana rimanata munashcachu carca, chica paica pichca cusacunatami charishca carca. Chai rato paihuan caj runapish mana cusachu cashca carca. Chaimi pi mana juchuyanata munashca carca, shinapish Jesucristoca tiempota curca. Chai shina gentecunata juyarca, paipaj huajcha almata allichirca. Chaimantaca cai huarmica tucui pueblopimi Jesucristomanta alli huillaita parlagrirca. Shuj solo runallamantami Yaya Diosca Felipe runata cacharca shitashca pambaman. Chaipimi tuparca chai etíope runahuan. Chai runaca Isaías librotami rezacushca carca, shinapish mana entendircachu. Chaimi Yaya Diosca cai runata ayudachun cacharca. Shuj runallamantami quishpichij Jesucristoca punguta pascanaman jatarirca, yalli tuta cajpi o yalli utca cajpipish. Nicodemo runami tuta shamurca cashcata mashcangapaj, cashcata yachangapaj nishpa. Shinashpaca ricui tucunchijmi juyaj Diosca shujllamantapish sustarinmi. Shujlla chingarijpipish mashcanamunmi rin, tigrachingacama. Shinashpaca ricui tucunchijmi Yaya Diospaj shungumi can. Shujlla chingarijpipish paica mana saquinchu. Tucuitami ruran mashcangapaj tigrachimungapaj huasiman. Shinallataj verso 5pi ricui tucunchij Yaya Diospaj shungu imashina cashcata. Adán juchallishpaca paica manataj mashcarcachu Diosta. Dios mana mashcanamun llujshishca cajpica paica caicamami miticushpa tiyacumun carca. Miticunata pudina shina. Ni maijan ñucanchijca mana miticui tucunchijchu Yaya Diosmantaca. Chashna cajpipish, Mandaj Diosmi shamurca mashcangapaj, shinallataj quishpichingapaj chingarishca cajcunata. Kikinka kunan kay rato mana uyacunguichu shuk accidentemanta. Ashtahuanpish Diosmi tucuita allichishca, kikinwan shuk tandanakuyta charinata munashpa. Katikpika rikunchikmi kullkiwan chimbapurashpa yuyachishka parlota. Verso 8 manta nin kayta. Mayjan warmipish chunga dracma kullkita charikukpi shuk chingarikpika, manachu lamparata hapichishpa, wasi ukuta fichashpa, hapinkakama sumakta kallarishpa allimanta mashkanman? Ña hapishpaka, paypak alli riksishka warmikunatapish, huchullapi kawsak warmikunatapish tantachishpa, ñamari chay chingarishka kullkitaka hapini, shamuychik kushikushunchik nishpa kushikunmanmi. Kankunamanka willanimi, chashnallatakmari Diospakman shuk huchayuk kutirikpika, Tayta Diospak angelkunapish achkata kushikunkuna nirkami. Kaypika rikunchikmi ima kawsayta mana charik shuk kullki chingarishkata. Mana kungarinachu kanchik, chay punllakunapika mana tiyarkachu kunan kay punllakunapi shina luz, electricidad, velakuna mana kashpaka shuk candil, lámpara nishkami tiyashka kanka. Shinallatik wasikunapish mana tukuy allitik kunan kay punllakunapi wasikuna shinachu kashka, ashtawanpish tukuy wasi ukukunaka allpamantami kashka, ashtawan chay hatun mandakkunallami tukuy allitik wasikunataka charishka. Chaymantami sinchi karka chay tutallatik mashkana. Chaymantami alli kanman karka kaya punlla achikpi mashkankapak. Shinapish rikunchik kay warmika mana sakirkachu katik punllapak kaya punllapak. Ashtawanpish kay warmika kallarinmi tukuyta huillupi mashkanata. Alli yuyayta mañachishpa mashkanata kallarin. Hapinkakama. Ña hapishpaka kushikushpami kayshukkunaman willashpa kushikunata kallarinkuna. Kutinllatik kaypi rikuchin kushikuy tiyashkata hawa pachapi, shuk huchayuk runa Diospakman kutirikpi, shuk huchayuk runa arrepentirikpika. Katikpika, chinkarishka churiwan chimbapurashpa yachachishka parlomi. Verso 11 manta uriman rikuytukunchik, kunanka shuk runami hichurin. Diospak shimi Bibliapika rimakunmi, nikunmi churi kashkata. Kayta ñukanchik yuyaypi charina kanchik. Tawkakunami kay San Lucas 15 taka Diospak shimita yachachishkanchik willashkanchik shuk huchayuk runa kishpirichun nishpa. Shinapish kaypika rimakunmi ishkindik churikuna kashkata. Chay yayapakllatik churikuna wawakuna kashkata ishkindik. Mana wiñachishkakunachu karka, mana ajenokunachu karka, churikuna wawakunami karka. Nin Diospak shimi kayta. Jesusca cashnapishmi parlarca. Shuk runaca ishqui churitami charirca. Chai ishqui churimanta jipa churica yayataca, Yayito, ñuca japina cashcataca cunan cuhuaylla nijpi, yayaca paicunaman chaupishpa curca. Chashna cujpi asha punllacuna jipa, cati churica tucui pai japishcata jatushpa, cullquita tandachishpami caru llajtaman rirca. Chai caru llajtapimi millaita causashpa, tucui pai charishcacunataca tucuchirca. Chashna tucui tucuchishca jipaca, chai llajtapica jatun yaricai callarijpimi, paipish yaricaihuan puricurca. Chashna puricushpami, chai llajta shuk runata catishpa causagrirca. Chai runaca paipaj allpapi cuchicunata michinamanmi cacharca. Cuchi michinapica yaricaihuan huañucushpami, cuchicunaman granota carajpi micushari yuyarca. Chashna yuyacujpipish pi mana imata cararcachu. Chashna yaricaihuan huañucushpami, yuyarishpa cashna nirca: Ñuca yayapaj huasipica paipaj runacunaca micunata atichicungamari. Ñucaca caipica yaricaihuan huañucunica. Cunanca chingarinmi shuk runa. Shinapish Yaya Diospaj shimi Bibliapica rimacunmi shuk churi cashcata, mana ajeno cashcata. Kikinpish ñucapish uyashcanchij, ñucapish Diospaj shimita huillashcani, shuk juchayuj runa quishpirinamanta parlangapaj. Rezashpa catishun verso 17 manta 24 kama. Chashna yaricaihuan huañucushpami, yuyarishpa cashna nirca: Ñuca yayapaj huasipica paipaj runacunaca micunata atichicungacunamari. Ñucaca caipica yaricaihuan huañucunica. Ñuca yayapajman tigrashpa rishalla. Chaiman chayashpaca, Yayito, mana allita rurashpamari Diostapish, kikintapish piñachishcani. Ña mana kikinpaj churi caipajchu cani. Chaimanta, kikinpaj runa shinallata chasquihuai nigrisha nishpami yuyarirca. Chashna yuyarishcahuan ñanta japishpa, paipaj yayapajman ña tigramucujpica, pai caruta shamucujpirajmi yayaca ricurca. Paita ricushpa achcata llaquirishpami, callpashpa cungapi ugllarishpa mucharca. Chashna tupajpi churica, mana allita rurashpamari, Diostapish kikintapish piñachishcani yayito. Ña mana kikinpaj churi nishca caipajchu cani nircami. Chashna nijpipish yayaca, paipaj runacunataca cashnami nirca: Tucuita yalli alli churanacunata utca apamushpa churachichij. Maquipipish surtijasta, chaquipica pargateta churachichij. Shuk alli jatun micuita rurashpa cushicungapaj, huira huagrata apamushpa huañuchichij. Cai ñuca churica, huañushca shina chingarishcami carca, cunanca causarishca shinami tigramushca nircami. Chashna nishpami, cushicui callarircacuna. Ña nicushca shina, ishqui churicunami carca. Huauquindijcunami carca. Shinapish chai punllacuna costumbre culturapica, punta churimi herenciataca japina carca, materialpi rimashpa, espiritualpi rimashpapish. Caishujcunaca imata mana chasquijcunachu cashca chai culturapi chai punllacunapica. Yuyaringuichijchu Antiguo Testamentopi Esaú runa nirca yaya Isaacta: Yaya, shuk bendicionta ñucaman cuhuai. Yayaca nirca: Mana, mana tiyanchu shujtaj bendición. Ñami cambaj huauqui Jacobman curcani. Mana shujtaj bendición tiyanchu nirca. Jipa churimi punta churipaj jahuata pasashca carca. Shinallataj herenciataca yaya ña huañucushpami raquij cashca, cuj cashca, saquij cashca punta churiman. Chashna cajpica catij churipajca ima mana tiyarcachu, punta churipajmi carca. Shinallataj huahuacunaca chai punllacunapica yayapaj mandacuimanta mana llujshi tucurcacunachu yaya causacujpica. Shinapish cai pingai illaj jipa huiñaica yayatami mañan paipaj herenciata cuchun. Chaimi yayaca jatunta llaquij juyaj cashcamanta asha herenciata chai churiman curca. Imatataj ruran chai churica? Tucuitami tucuchirca. Verso 25pi nicun yuyaita japishcata. Tucui tucuchirca. Chaipi imata mana charishpa, yaricaihuan huañucushpami paica yuyaita japin. Chaimi paica urmarca, shinallataj jatarirca. Y pai nin imallata rurana cashcata yayapajman tigrashpa. Callaripica paica arrepentirinmi Yaya Dioshuan. Shina cajpica mana pajtachu can Yaya Diosta ñucanchij perdonta mañanalla. Shinallataj ñucanchijca pita llaquichishcata, pita dañota rurashcataca perdontami mañana canchij shujtajcunatapish. Ñaupa punllacunapica yayata mana alli nij jipa huiñicuna churicunaca huañuchishcami carcacuna. Chashna cajpipish ricunchij caipica yayaca perdonarca, shinallataj cutin tigrachirca ni tucunchij. Tucui paipaj imalla cashcata, Yaya Diosmi yachan imata ruranata. Cai runaca nircami, ñucaca yayapajman tigrasha nisha, ña mana ñucaca churi cai tucunichu. Cunanca shuj sirvij, shuj trabajaj shinalla ñucaca tigrasha nishpami yuyarca. Chashna cajpipish uyajcuna, Yaya Diospica mana perdonllata charinchijchu pajtanchijchu, ashtahuanpish tucui ñucanchij causaipi, maipi urmashcanchij, maipi tsagnarishcanchij, tukuytami tikrachin, tukuytami kutin allichin. Chay shina juyaj, chay shina llakij Diostami charinchik. Ñukanchik gentekuna puraka yallitik sinchikuna, yallitik millaykunami kanchik, mayjan pantarikpi, mayjan juchallikpika. Yaya Dioska oportunidadta kukmi kan. Shinapish Jesuska ninmi, ri ama kutinka juchallinki. Juchallishpaka ashtawan llakikunatami apanki, ashtawan llakikunami kanpak kawsaymanka shamunka nirkami. Y chaytami kunanpish kikinta ñukata nin. Kunan tikramuy, kunan arrepentiri, urmashkanki, pantarishkanki, shinapish kunanmanta wichimanka ama chayllapitik urmashpa, ama juchallishpa katichu ninmi. Kunanpish kikinta ñukata ninmi, ama juchallishpa katichu. Ñukapakman juchuyay. Ñukaka allichirishkami kani kikinta chaskinkapak mushuyachinkapak ninmi. Chashna kakpipish uyakuna, Yaya Diospak wasipi, iglesiapika tawkakunami tiyan chay chinkarishka churishina. Ari, iglesiapimi kankuna, shinapish mana churikuna kankunachu. Diospak shimita riksinkunami, Diospak shimita yachankunami, wawa pachamanta iglesiapi wiñashkakunami, alli willay evangeliota riksinkunami, uyashkakunami, shinapish paykunaka mana shuk tupanakuyta Yaya Dioswan charishkachu. Paykunatik Cristo Jesusta mandakpish kishpichikpish kachun mana chaskishkakunachu, paykunapak shunkuta mana paskashkakunachu. Wasi ukupi kashpapish chinkarishkakunami kankuna. Chinkarinkapakka mana ministirinchu karuman rina, mana ministirinchu munduman rina. Wasi ukullapitik, iglesiallapitik chinkari tukunmi, shinallatak hatun llakiman ri tukunkunami. Shinapish yayaka chaskinmi, mashnalla riksirishpa, arrepentirishpa paypakman tikrajkunataka. Shinallatik shuk hatun fiestatami ruran, mikuytami ruran, chaywanmi kushikuyta kallarin. Rikushun verso 25 manta 32 kama, kay parlashkapi yaykun shuktik runa. Kaymi kan hatun churi. Rikushun imatik tukun. Verso 25 manta 32 kama kayta nin. Chashna rurankakamaka, kay shuk punta churika chakrapimi karka. Chakramanta wasiman ña chayamushpaka, tukajkuna tukakukta, julun ninakushpa, tushukujtapishmi uyarka. Chayta uyashpaka, paypak yayapak shuk runata kayashpami, imatatak rurakunri nishpa tapurka. Chashna tapukpika, kikinpak churimari shamushka, mana unkushka, allilla chayamushkamantamari, kikinpak yayaka wira wagrata wañuchishpa kushikukun nirkami. Shina nikpi chay wawkika fiñarishpami, mana yaykusha nirka. Chaymantami yaya llukshishpaka, yaykupayari nirka. Chashna nikpipish, kashnami nirka. Yaya, ñukaka kay tukuy watakunatamari, kikin ima nishkata rurashpa kawsakuni. Ñukamanka, ñuka alli riksishkakunawan kushikunkapak, shuk chivollatapish mana kurkankichu. Kunan kikinpak kay churi, waynakunawan tukuy kikinpak kullkita tukuchishpa shamukpirakmari, wira wagrata wañuchishkanki nirkami. Chashna nikpi yayaka, wawa, kanka tukuy punllakuna ñukawan kashkamantaka, tukuy ñuka imalla charishkakunaka kanpakmari. Kay kanpak wawkika, wañushka shina chinkarishkami karka. Kunanka, kawsarik shinamari tigramushka. Pay tigramushkamantaka, hatun mikuyta rurashpa kushikunatakmari kanchik nirkami. Kay jipa churi yayapak wasimanta rishka punllamantaka, tukuy kasilla, chulunlla kashka shinami rikurin kay wasipika. Kutin chay chinkarishka churi tigramukpimi fiesta tiyarka. Chaymantami punta churika fiñarin. Kay shina gentekunami kunan kay punlla iglesiakunapipish tiyan. Wakin gentekunaka pantarishpa, llakirishpa imamanta sakirinkuna iglesiamanta. Kutin tigramukpika fiñarinkuna. Shinallatik tiyanmi envidia, celos, shuktikuna imata rurakushkamanta. Ashtawanpish paykunaka kushikunapak rantika, yaykunapak rantika, mana yaykushun nin, mana kushikushun nin, shuktikkunapak bendicionwan mana kushikunata munanchikchu. Kay yayaka mancharinapak allitakmi kan. Chay kariyak chay mana kazu tukuyta ñanpi shitak churitami perdonan. Kunanka kutin kayshuk churita roganaman mashkanaman llukshin. Convidanmi yaykuy kushikushun kanpak yuyayta mushuyachi shuktiyachi ninmi. Tiyanmi gentekuna iglesiapi mana mushukyashun nikkuna, mana cambiarishun nikkuna. Imata nikpika ña llakirinkuna, ña piñarinkuna, ñapish shukti iglesiaman rinkuna. Chaypi kutin pushakkuna kanaman chayankuna. Chaskinlla kayshuk iglesiapipish. Paykunaka hamishpa, washalla rimashpa, ajashpa rinkuna. Kutin kayshuk iglesiaman rinkuna, pushak kanaman chayankuna. Chay shina gentekuna tiyanmi. Verso 29 rikunchik imatatik nin. Ñukaka kayta, ñukaka chayta rurani nin. Pay imashina kashkata kallarishpa shutichinata kallarin. Mana chayta ñukanchikka ruranachu kanchik. Shinallatik payka llullayta kallarin. Verso 11pika rikuy tukunchik ishkintikman rakishkata, ishkintikman kushkata. Mana kay jipa churillamanchu herenciata kurka yayaka. Shinapish punta churika hayak yuyaytami charirka paypak shunkupi. Pay kikinllapimi yuyakurka. Chaymi anchata wakllichikkuna kay tukunkuna. Verso 31pi nikushka shinaka, kay runaka mana kushikunata yacharka Yaya Dios allikunata kushkawan. Tukuytami charirka, shinapish chayta mana alli yuyaywan alli yachaywan ocupay tukurka. Ninmi kaypika, wawa, kanka tukuy punllakuna ñukawan kashkamantaka, tukuy ñuka imalla charishkakunaka kanpakmari. Kay punta churika kawsashkami karka shuk wakcha runa shina. Tukuyta charishka hawa, paymi karka chay llaktapi tukuyta charikpak churi. Tiyanmi tawka krikkuna, hayak yuyaykunata paykunapak shunkupi charikkuna. Mandak Diospi kushikushpa sinchi sinchita katinapak randika atillpakuna shinami kawsankuna. Ashtawanpish Yaya Diospak shimi Bibliapika kikinta ñukata kayakunmi águilakuna shina hatarichun, águilakuna shina mushuk fuerzawan ñawpakman richun. Chaykushkakuna kay tukunchikmi, chashna kakpipish paymi ñukanchik fuerzata mushukyachin, chaymantami ni tukunchik, irkillakuna kashpapish sinchimi kani, y chaytami Yaya Diospak shimi Bibliapi rimakun. Rikushkanchikmi kimsa imakuna chinkarishkata, kimsantikkunami tikrarkakuna, shinapish kikinka chinkarishka kay tukunkimi. Chayka kikinka shuk religionta charinkichari, chay religiontaka kikinpak yaya mamakunachari churarka kikinpi, shinapish mana shuk apanakuyta charinkichu. Kikinka charinkichari yaya mamakunamanta chaskishka religionta, paykuna paktachichuntik nishkata. Shinapish kanka kanpak shunkupi mandakpish kishpichikpish kachun Jesucristota mana chaskishkankichu, mana riksinkichu. Paymanta mana rimashkamanta, paymanta mana parlashkamanta. Shinapish kishpichik Jesucristoka 2000 watakuna yallimi kay mundo kay pachaman shamurka yaykurka. Wacharirkami Belén llaktapi, shuk cruzpimi wañurka. Shinallatik kimsa punllapika hatarirkami, kawsarirkami. Kunanka kaypimi kikinta ñukata ayudankapak, kanpak huchakunata perdonankapak, shinallatak mushukyachinkapak. Kikin experienciata kanllatik paywan charichun. Runakuna yuyarishpa kallarichishka religionta charishkamantaka, Mandak Jesucristowan kikintik shuk apanakuyta charichun. Shinashpaka juyashka uyak, kishpichik Jesucristota kanpak shunkuman conviday. Paymi kanta juyan, paymi shamurka kishpichinkapak. Payta chaskinata munankimanchu? Mañashun. Apunchik Jesucristo, kay horaspi ñuka mañani, tukuy ñuka huchata perdonapay. Yachanimi, hatun cruzpi ñuka huchakunamanta wañushkata. Yachanimi, Jesucristopak yawarka, tukuy huchata fichay tukushkata. Chaymantami ñukaka arrepentirini, kanpakman kutirisha nini. Shinallatik Jesucristopak shutipimi mañani. Kunanmanta wichimanka, ñukata mandak, ñukata kishpichik kachun. Tukuykunapak ñawpakpimi willani, Jesucristollami ñukata pakta kishpichik kan. Ñuka shutita kawsanaman rinapak libropi killkapay. Jesucristopak shutipi chashna kachun. Uyashkankimi yuyari. Ashtawan yachankapajka killkay. Correo electrónico misionchasqui@gmail.com. Yuyari, shunkupi Cristota charishpaka Tukuytami charinki. Pay illajka imata mana charinkichu.